My people, this one water don throway our eyes o on top this matter o. Una remember say we bin come tell una of this very very sad news of Kambilina Chukwu wey be the son, in fact no be just the son, na also the first son of Queen May Edochie wey be everybody queen and also the first son of Yul Edochie, my country people. The son of this producer, e kpai some weeks ago from seizure wey e get. Dem say e dey for school, e dey play ball for there. Na so e take fall down from there o. And the next thing wey we come hear say Kambili no dey breathe o, my country people. Kambili, e no dey shake. Na so we take hear say Kambili collect ticket to land of no return. So few days or few weeks after, my country people, na the burial na we carry come show una so, the way dem dey lay this boy to rest, this innocent boy, this poor boy, my country people. The one wey dey pain us now, wey dey pain everybody heart, na be say this boy for no kpai like this, but na because of due to the family wahala wey be say im parents put am through, especially this im father wey you dey see so for my screen, na wetin make this boy e kpai anyhow the way e take kpai, my country people. Sometimes our people go talk say na who no go, na im no go know. If crayfish no tell you the reason why e bend, you no go know say e get reason why e bend, my country people. This boy don dey inside this family, e don see the way im father take treat im mother, e don see the way the family just dey go every day, no peace, na just wahala. In fact, dem come even turn to the most popular family for social media. Just imagine wetin I dey try talk, wey be say this boy go dey waka for street, e go dey for school, e go enter supermarket, wan buy something. In fact, e go even go playground, wan go play with im mate. Dem go come dey tell am say, ah, na that boy be that wey im papa leave im mama go marry side chick, my country people. Just imagine the whole trauma and the whole things wey be say that boy don go through based on public criticism and all those kind katakata, my country people. Because of this boy na very tender boy, and no be say e don mature too much like that, my country people. The thing come affect im health, and the result come be say this boy dey on im own, no be say anybody do am anything. The boy just develop seizure. Una know wetin seizure be. All of a sudden, na so e take go, my country people. Na so Kambili story take end o, my country people. Chai, what a wicked world. What a world. Poor boy wey no know A and B. E just come, e never even experience life. Mama and papa wahala put am like this, my country people. But my country people, e don happen be say e don happen. E no get wetin we fit do again. We just need to strengthen the family and strengthen our Queen May as she lays her son to rest, my country people. So many of her colleagues don come outside, don come wish her well, don come pray for am. In fact, dem even support her go the burial ceremony. As una dey see am, una see people wey gather there so, na some of their colleagues wey be Nollywood stars na im full there so. And some of them take to their social media handles to, you know, write some nice nice encouragement and prayers for Queen May. This person here say, may the soul of Kambili Chukwu rest in peace. Be strong, the Edochies, @MayEdochie, it is well. This other person here talk say, may the Holy Spirit of God strengthen, protect and guide you now and always in Jesus' name. Amen o. Another person follow talk, e say, I pray for you today. The Holy Spirit guides you and lead you to trust God unconditionally. I still can't find words to match your experience. God is still God, @MayEdochie. My country people, una don see am o, because na this kind thing na dey make person dey doubt their faith. But dem don come to assure me say God is still God, and nevertheless, he will remain God for you. Make you just dey strong. Make you go comment section, make you wish this woman well as she lay her son to rest o, my country people. And as you do so, na God na im go bless you. And no forget to share this video, make another person see am, make dem follow wish this woman well. No forget to like this video, and no forget to, you know, hit on the follow button. I go see you for my next one. Bye, guys.